But coming back to your question, Jambas, Ugaba yesterday he really spoke, okanye really mentioned something that is very powerful. Yes, sir. Immense support. Support structure. Support system kwalapha Yes, support emajiteni. system. Because now I do come as a guy to you as my friend Guti. Jambas, I have this problem. Intombi yami iyandibetha. Yho, It might be a physical abuse, it might be verbal. a verbal or an emotional abuse. Yes. Now, what do we say Tina as a majita? How do we advise? How do we actually make sure that our friends are taken care of? Ngwathi Yes. utshilo uGaba izolo ethetha nathi. Wathi uGaba ukubana i-support system emajiteni sayileka. Yes. Uyabo? Yes. As a matter of fact, wena Mqwathi, they must be wena mntakwethu umzekelo mna ndizawuthi ngoxa ndithetha. Guys, if you don't have imali ye-therapist, eclinic there are social workers phayana. Yes. Xa ibona uba hey lento iyanditya uyabona uhambe uye kwi-social workers and it's a matter of nani ixesha uyamazi umntu onomxelela izinto Mqwathi. Ndineetshomi ezininzi Mqwathi nawe Yes. unazo iitshomi ezininzi but ndiyayazi uba hey xa ndihlutshwa yinto enje ukhona ubani. But the problem is Mqwathi omnye umntu akanabani Mqwathi wehlelwa yile ngxaki. Yeah. Ngilaa nto ndithe ndathi uGaba before aze nalani uba i-support system ibalulekile mna ndithe ndathi if ukhona umntu anyone out there who's watching siyacela mhlawumbi if you know a number or you know a place whereby men can get help xa be-experience any sort of i-abuse cela uzushiye inamba okanye ilink kwii-comments amajita atsho abe grand man because it's a touchy topic. It's a touchy wena, subject. Mqwathi. It's a touchy It's subject. a touchy thing.